S lxir fell-awen, aql-i dagi, yusa-d yiwen lmalad si Micli, yesɛa un problème de respiration. Tura, ma d abi ad ken-d-yehḍer, ma yella déjà des âmes sensibles, neɣ des gens qui peuvent l'aider, ma d abi. Anɛam a gma, acu k-yuɣen? Hḍer akked medden, acu? Sslam ɛlikum. Han, yefka-yi-d ṭṭbib ad xedmeɣ tamacint-agi n nnefs deg yiḍ, ɣlayet ur s-zmireɣ ara. Bac ad piriɣ, xuṣṣeɣ nnefs. Tamacint-agi ad tili deg uxxam. Ma yella win izemren ad yi-iḥami, atan wwiɣ-d les ordonnances, wwiɣ-d kullec. Atan les ordonnances-ines, wala-sen les ordonnances-inek, ata. Donc, iruḥ ar Micli, iruḥ ar ina, tceggeɛ-d ar ṭṭbib-agi, ata. Donc, en pneumologie. Alors, ilaq-as tmacint-agi, tamacint pour respirer, parce que la nuit, deg yiḍ ur yezmir ad iṭṭes, ur yettneffis ara, il doit faire une opération. Atan, yeɛni, bac, tura ma yella win izemren ad t-iɛawen, ad ken-d-yefk numéro de téléphone. Ad ken-yeǧǧ tilifun-ines, acḥal tilifun-inek, ad t-markiɣ deg ɣur. Efk-iyi-d tilifun-inek. Ma yella win yebɣan ad k-iɛawen, ad k-d-yessawel. Ma llan kra des âmes charitables. Ma llan lɛibad, mazal lɛibad, mazal akk ḥal ddunit, mazal tfukk ara madam, llan lmumnin, llan lɛibad ixedmen lxir. Balak, ncallah, ad tilim ssebba ad iḥlu. Ncallah. Acḥal numéro-ik? 05. 05. 55. 55. 18. 18. 25. 25. 74. 74. Atan, ḥaṣun, atan. Ad ken-d-markiɣ numéro-ines. Si quelqu'un peut l'aider, أجركم على الله. بارك الله فيكم.